Kosong. Kuda jagi matur ring Ratu. Wantah sampun pekak dungé-dungé titiang ngasih balik. Kan majangan. Punika taler antuk galang sang suang-suang linggih duéné. Sané kén jagi patut jagi unggahan. Jangan. Niki nirgamayangan titiang niki sakadi layangan niki, nénten ngeseng, nénten ngindik, nganeng sampun niki, ping kalih pepara duéné sampun puput katur, titiang ngaturang mararian. Sané mangkin rarisan ngwajik. Punika taler wénten panunas sakadi titiang Sekolah Putra, ngenénin antuk indik upakara upacara paélan parorasan sakadi titiang madué anak lingsir, jagi kamargiang sawatara jam 1. Panunas sakadi titiang Sekolah Putra, wantah nénten kapialang ring puri suang-suang, mangda suéca Ratu Ida Dané sareng sami ngrauhin ngrentebin nyarsian indik upakara upacara sané jagi kamargiang ring sané mangkin jam 1. Inggih, sané mangkin wantah sampun ngwajik, rarisan ngadeg, macanang lan lanjaran mangkin ring pinggir. Suksema. Sami sampun prasida lokak maduaning. Yuah Prada Agung. Inggih, critayang sadaweg. Anu Gedé Siwa Buddha sané mudayang titiang ring manah. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané mangkin Penanda Gedé sané jagi munggah mapuja. Punika taler sadurungé jagi munggah puja niki wénten niki sesolah-sesolahan niki jagi nganggén pangantos-mantos. Sané kapertama niki sesolahan tari péndét yang akan dibawakan oleh cucu-cucunya I Wayan Kena, yaitu Ni Madé Indri Latria Putri, pianak titiang niku nggih. Ni Luh Puspa, pianakné Bejuk niku. Putu Kamala Putri Adani, nah niki pianakné Aning niki sané merangkat ring Bali. Niki Ni Luh Sri Sukreni. Inggih, para penabuh rarisang. Tarik. Nawegang tepuk tangan. Nggih, tepuk tangan nggih, mangda penari semangat. Wuh, nggih. Awinan tiang sané gede niki. Tepuk tangan malih. Tepuk tangan, sukses. Nggih, suksma. Mipun 10 tahun kéngkén lemuh-lemuh niki. Mudahan mangkin dadi penari, manian sampunang dadi penarak. Sesolahan saking sanggar tari pertama niki, tari Merak Alelo. Ampura tu tembé dang miragian niki Merak. Oh, nggih, Merak Angelo. Akan dibawakan oleh Ni Nyoman Putri Widianingsih. Nggih, penari larisan. Para penabuh larisan. Tepuk tangan, maka semangat penari dulu nih. Tepuk tangan yang sekeras-kerasnya. Parsiangan Ni Wayan Anindita, nggih. Sané mangkin né iwang diampurayang sejak lepet magandrungan anak tiang anu. Tapi ketawa tiangé, wandi tiang nyiwa gandrung dados niki nggih. Ngan, ngan, ngan. Sané mangkin sané sesolahan tari antuk Ni Nyoman Putri Widiansari. Bayu sama nyuntik kenal ya awan. Sané ibi nika kamargiang upakara upacara matatah lan masayut kelih, mawasta I Gedé Daniel Ganderson. Daniel, come here, Daniel, come here. Di sini masanding sama reramumu sini, sini Daniel. Nah, niki keponakan titiang niki nggih. Oka saking belik titiang niki Nengah Putra Ardana sareng Nyoman Wati Ardani. Nah, niki Daniel. Daniel, what is your name? Daniel. Hai, Daniel, ya. Apa bahasa anaknya? You like stay here? You like stay here? Ya, segitu dah. Ayo, thank you, Daniel. Wih, ampurayang nggih, niki keponakan titiang niki kita minta bahasa Indonesia, bahasa Bali, bahasa Inggris niki. Bahasa Inggris manten niki. Sané anu niki, sané sareng misan titiang niki sané matatah sané ibi, I Wayan Gedé Darma Yasa sareng Nengah Sumarsana, uga saking wak titiangé I Gedé Tantra sareng Ni Luh Budiani saking Tragtag Lingsar. Inggih punika sané mangkin titiang jagi ngasama dumun nggih. Inggih kaping ajeng pisan, prananda gedé, prananda istri, prananda Buddha, prananda Siwa, sané suciang tiang ring manah, sané mudayang titiang ring manah. Jero pamangku pinandita sané wangiang tiang ring manah. Cutet Ratu Ida Dané sareng sami, para tamiu titiang, lanang istri sané suksman tiang ring manah. Lugrain titiang, icéné tiang galah jebos, titiang ngrauhin atur amatra, nanging sadurung titiang ngrauhin atur, kaping ajeng, titiang lamakin atur titiang antuk pangastungkara panyembrama umat. Om Swastiastu. Pabuat titiang matur ring rahina sané mangkin, titiang madué rerama I Gedé Lungguh Sujana Putra, ping kalih sakadi titiang madué beli I Nengah Putra Ardana, ping kalih titiang Sukala Gutra, mangayubagia pisan tur mangayubagia pisan, ping kalih matur daging suksma pisan, riantuk rauh Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun suéca ngrauhin, ngrentebin, nyaksiang indik upakara upacara ring rahina sané mangkin. Punika taler titiang Sukala Gutra mangayubagia pisan antuk yadnya dué sané sampun suéca mapaica pedagingan, pekenuh sané marupa Bayu Permana, Arta Brana, lan Arta Laksana. Dumugi Ida Sang Hyang Déwasa ngicénin, nglinggihin Ratu Ida Dané sareng sami ngicénin kawanugrahan. Punika taler menawi wénten sané ten mantuk, sané ten manut ring kayun rasa Ratu Ida Dané sareng sami, riantuk panyambutan, panyembrama sané kirang, genah malinggih niki nggih, wénten sané malinggih iriki, wénten sané malinggih ring duri niki ampurayang pisan niki nggih antuk pangenahan duéné. Punika taler menawi wénten laksana titiang Sukala Gutra sané ten mantuk ring kayun arsa Ratu Ida Dané sareng sami, titiang Sukala Gutra nunas banget geng sinampura, mangda suéca Ratu Ida Dané sareng sami manipunayang. Sampun nika taler, ngenénin antuk indik upakara upacara ring rahina sané mangkin, sausané ngaturang pamesepuhan punika, jagi lunga nganyut ring loang baluk. Panunas sakadi titiang madué keluarga ping kalih titiang. Wantah nénten kapialang ring puri suang-suang, mangda suéca Ratu Ida Dané sareng sami ngantah jero sida titiang ring jagi nganyut. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, asapunika pabuat titiang matur, menawi wénten atur titiang sané iwang, titiang padéwékan nunas banget geng sinam. Saya sekeluarga mengucapkan banyak, mengaturkan banyak terima kasih atas kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah meluangkan waktu bahagia ini. Inggih punika taler sané mangkin kalaturang. Sesolahan Topéng Sidakarya Sawitri Mahardika Karang Sineman. Barisan. Oke, tunas jero istri sané murdayan titiang. Para pemangku pinandita taler sané suciang titiang. Ratu Ida Dané sareng sami pamiarsa sané suksmayang titiang ring manah. Titiang puniki rombongan topéng Bondres Sidakarya Sawitra Mahardika sané magenah ring Karang Siluman. Malih jebos menawi ta nénten manut antuk bantang carita, titiang suka topéng lungsur geng rena pangampura pisan. Antuk punika taler seka pasaguan dué, tunas titiang yadnya suara dué. Sané kapertama topéng keras, kaping kalih topéng tua, nglantur topéng bujuh, raris penasar, wijil, petangkilan, lan bebondresan Sidakarya. Menawi asapunika titiang rauh ngatur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Matur suksma. Rarisang seka petabuh dué, matur suksma. Ampun, Ibu, taler jarak sani sebengi katakut. Wah, kakanti, nang kenyakane sani. Wah. Wah, katakut. Aduh. Kurang ajar. Gumanti asapunika patatapan. Ngawanang nika Sang Jarat Karu mapesengan, pesengan tidak. Aduh. Yakian kepagrih, kemudian kasangsarane, punika sami saos, daging. Waning ida kadi asapunika wénten pandita putus ring Brahma. Sang santos malaku, malaku dokan. Pandita ring sating pun kesesampunipun ras nika sambah. Wong kang kasih saling awan. Nah. Iya, punika wénten sami nika kuinten ring mangkin. Iya, ika gune inasahan. Iya. Aduh, punika prasida kapunduhang punika harus kaubah mantep. Iya. Aku, iya, wekasan. Nah, daging asapunika sané mangké kathah ring kita. Iri kuat, iya, iya, iya. Iri tatkala ri kudu mararis kliwat tiga tepuluh. Oh, kalau pinaka caru ri pataru. Kalau dipajang aturan wajib ribu pataru. Wong pawék ngiring tamu. Miwah antuk pisuguh Idané punika antuk pisuguh Ida sané wénten ring tamu. Angkana brataning kawitan Ida. Sapunika taler daging kapubratan sané ilingan nika antuk. Lan kawau uli samaran sané. Antaning setri. Lewayu mata buah kinang. Taler nenten mayu kang anak istri wantah. Inayaring palaran gawe tapura. Waning punika sané kinengan antuk Ida maosang niki Ida. Ida ring aku baratan. Sedeng Maharaja Tari Kesik Mabu. Nggih, sadayang sadayang Ida Sang Prabu Parikesit niki jaga. Iku ada karananiran. Sinaputu Bagawan Srenggi. Punika sané ngawasanayang Ida Kapangguang, Kapangguang mulih Sang Srenggi. Panganan dening Naga Taksaku. Mangdané Mangkana tu Bali Sang Hyang Ratan magawe tabu. Sadawake punika yakti Sang Hyang Ratan punika sedek wangun punika tabu. Sasapunika punika. Tatkala punika harus prasida masusupan ring lokane sanapa sami. Ring asing sakaharep pinaraning nemuang lumaku pitu. Taler sida Ida rauh punika ring sahananing punika genahe. Ing sane prasida punika katalung ketapa. Wong luka pantaraning swarga lawan naraka. Lan ring ayat punika. Ring genah pidarane punika prasida ngantos kantos lemah. Aneng punika swarga naraka. Awe sang mangpang kotnang swargan nika narakane. Kaliwatan niki Sang Jaratkaru. Nah punika ngawasanayang pikintangin olih Sang Jaratkaru yatang punika. Nah. Anu pitar ginantung ring tepung saulih kinabihan. Wih, sane belas, kalimat wenten pitaru sane ngantung ring tepung. Katon tumuka tumumpang pinalian cukup. Taler paduka prasida ngaksi kuwit naning duhur Idane punika sane prasida kasungsung. Isor nira jurang teken naraka loka. Ngantuk cokire punika sane prasida kadi punika. Ingkang nahanaken pinalian diri. Sareng ring beten Idane wenten jurang punika sane tawang. Rauh punika ring swarga lokan. Yan tikel ikang betung pegantung. Niku raris prasida niku kelakuan niku raris katalina. Anu katikun sawiji teboleh ikang betung ring jurang. Mangdane prasida nika hulung ring tihing niki sane prasida kagantung antep. Iya. Rati dina manigit duga witang wiramasi tambu. Taler wenten punika buku sane asiki sane magenah nika ring bawang. Nah, itulah. Om Swastiastu. Sing ambat-ambat lega padéwékan buka jani. Duh Déwa Ratu Agung. Sasukat déwék dini ring Ida marekan. Iring sapamargan Ida. Tapi buah ulun titiang, mangdané nénten titiang keni antuk raja pinulah. Raris titiang ngiring sapamargan Ida Sang Dharma Wangsa. Kawéntenan Ida iriki jeboya nénten tios. Wantah ring Indraprasta. Rahina puniki Ida nganggon yadnya sané luih. Riantukan panguat ring sastra. Napi sané mawasta Tri Rena. Puniki naur utang Ida makadi ring anak lingsir. Nganggon yadnya atma wedana. Manut sakadi Siwa Tatwa, yén ngrerehang malih ring Siwa Agama, wénten kasurat sané mawasta pangrorasan. Taler puniki titiang ngiring Ida. Wénten bisama riantukan Sang Bima kawutus jagi nangun yadnya puniki. Riantukan jagi nangiang makadi Ida Anak Lingsir. Taler semeton. Taler kawéntenan malih putran Ida Sang Bima, riantukan Ida napi wastané, marupa raksasa, Ida Sang Gatotkaca raris mapandes, masangging, mangda ngicalang sadripu sané wénten ring angga sarira. Sujati punika pamargi, iraga maumat Hindu ngajegang. Taler rahina puniki kamargiang iriki. Sampun ngamargiang sané rahina sané dipi. Makadi masangging matatah sampun kamargiang. Rahina puniki raris kamargiang jagi nglinggihang Sang Pitara Kadéwa Hyang. Sané mawasta Atma Wedana. Manut ring sastra Siwa Tatwa niki sané munggah. Lah, luar biasa.